2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi tangsalo haino hai CPIM tei dalbidal bodol yakarwi 151 family ni 452 voters wngkha IPFT bodolni bana. Kanchanpurni Anando Bazar hatio luajijak lukuthum pandao bodolni bana yapharwi borokno lamchak sogwi naharkha amchaini MLA Prem Kumar Reang, MLA Sindhu Charan Jamatia tei MLA Dhananjay Tripura. IPFT long live! IPFT long live! Long live! Long live! Tipraland ni sanmungo 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi tangsalo Kanchanpurni Anando Bazar hatio luajijakmani IPFT bodolni kaisa lukuthum panda. Lukuthum panda chengnani swkang Anando Bazar amchaini lahar kitingwi khlaijakha kaisa himbotok. A salni lukuthum pandao Tipraland ni sanmungno khaphurjagwi CPIM tei dalbidal bodol yakarwi 151 family ni 452 voters wngkha IPFT bodolni bana. Kanchanpurni Anando Bazar hatio luajijak lukuthum pandao bodolni bana yapharwi borokno lamchak sogwi naharkha amchaini MLA Prem Kumar Reang, Ompi amchaini MLA Sindhu Charan Jamatia tei Raima Valley amchaini MLA Dhananjay Tripura. Joto IBC no takhukgo, tai tini Kanchanpur sub division IPFT committee bai jugalako panda, bo panda o Kanchanpur sub division o phaiye nangkuk phainai aini party IPFT central ni netritwo totha Raima Valley ni chini boromnang MLA ebong aini phayung ebong ba aini phayung khe keha bung Raima nini Ompi Nagar ni MLA tai party IPFT ni bobo assistant general secretary, hingke joto chini party ni songothon ni central, division, ba jela stor, joto netritwo rokno ang khabai khubai hambai. Tini o bari tongthok, chwng 2022 ni prothom chini party IPFT ni keha chwng tini no puila awas tisao je party IPFT chwng dirgo prai 1 bochor chwng sring sring khe tongha, ebo tini o chwng joto milewui no party ni chini stand no chwng teisa thik de tongkho, abo chwng nailai ha. Amo bari kaham group gathering wngha, omoni uklao teibo khupor kaham, tini bibhinno rajnitik dol khai tongnai, jemon CPM wngtho, ba baksa Tipra Motha wngtho, ba baksa nini BJP wngtho, joto bibhinno rajnitik national, regional khai tongnai rok, joto tini party IPFT ni andolon ebong party IPFT ni tongmung tangmung no hamya ye, tre waihano kwbang songkhok 151 family, 452 voter tini kwtal babe chini party IPFT o join riha. Borokno belai party IPFT division committee ebong central committee ni pokho wngye ebong chwng joto MLA rok, chini MLA ni sorkar ni pokho wngye phano bari khakchangwi ma tongha. Amo ye bwskango tre bodi khe phainai abo norok division committee ni sakthaima ebong otro Kanchanpur elaka basi ni joto aini songram ni takhum kho phaiya kho phainai hiye tongnai rokno pho chwng bodi onusthan program tor khaiye no boni madhyome khe bwskango chwng lasawnai. Amo ye joto Tripura basi chwng IPFT tongkho, ebong 60 number last Bidhan Sabha seat, ei Bidhan Sabha seat ni hoiteno IPFT Tripura o tei hak thang khe phainani bobo tini last February, himba 28 tarik February 2022 o bo keha joto Tripura basi ni tini message, ebong chini party IPFT ni joto kormi rok jani jani joto juga tongo, joto ready tongo, ebong chwng agami dino teibo kaham result khai manai, aswkno jotono. Acha, tini omsa jora no borok thumno. Tini o samaiya sothik, anumanik, je khe pura 4 hoite 5 hajar, Boni bisingo tongnai borok jothesto wngha, Anando Bazar stage state ni chwng misil pono thik moto hinlai maya wng thangha. Kintu chini kuno miking kwrwi, announcement chwng sudu onchol stor, primary stor o sisa sisa meeting khelaiye, chwng keha joining program phongha, ebong twi bosiktani chwng joto malai somo phongha keha program khena hiye chwng chenglaiha. Aro jaga o chwng tini jonosoba wngnai joto dole dole phaiphinai hei poster, nini mainai bazar bazar poster, bazar bazar miking, bazar bazar potho soba, bazar soba, aboni chini system kwrwi joto kha laising yem kha laupai yem phugo chwng misil ma khenai hi tongnai rok sro chwng keha pho buk buk kwrwi joto kwkrwk ebong joto kwkrwk tini jotono phaibai ha prai 5000 kasa kasi chini gathering wngha ebong kwtal phainai phano 152 poribar ebong 452 voter hinkhe betha khiye bangha bwskang pho chwng tre bangnai bahai khe Kanchanpur sub division hoito ba tre rajnitik dol bari durbol wng thang pho tongo. Aswk. Koita gaon soba rok thuma? Oro chwng sudu 60 constituency. Chwng jodio Kanchanpur sub division tinta block bai khiye chwng tini Kanchanpur sub division wngo, kintu aro hinpho chwng baki duita block 59 constituency ni wngbo ye, aro no chwng joining pho laiya, ebo norok phaimai khe bo division ni jehetu sonmilon tongba dui ekjon khe phaidi, gari gura reserve khe phenai kuno proshno ya, sudu tini ekmatro 60 constituency ni keha shokti porikha khenai IPFT sa atong khonai lainai hiye 60 constituency ni no tini, mane, ma hiye 95% tini je gathering mani 95% almost bo 60 constituency IPFT ni party ni no. Khe sir, bo program tini no, bo jonosoba pai tre program tong de? Tini bo jonosoba pai chini keha program tongnai. Tini chwng bwskang phainai nini 2023 ni Tripura Bidhan Sabha ni nirbachon ni prostuti totha chini party IPFT ni Tipraland ni movement no tre thang ebong tre smooth khe twi sanani ba panda o chwng sokto ekta division committee chwng gothon khenai, sudu IPFT ya, chwng tini bini allied organization ba brother organization je tongmo chwng bai tongnai. Jemon IWFT wngtho, Youth IPFT wngtho, ATISA wngtho, TPB wngtho, hoitoba nini IW mane motor songothon wngtho, joto songothon ni no chwng waiha bai no keha reshuffle ba review wngnai, tini sarini 3ta ni chio chini joto delegate chwng thumlainai, sario chwng joto program chengsa laiyeno, sario joto thwngha jaga tongyeno, porer dino chini salni sarini 2ta jora chini program tongo, chwng joto committee bwskangni habao chwng chobao lam rilainai bao sokto ekta committee kheyeno joto smai tanglaiye chwng bachalainai, abo phano chini program tongo, sudu bo chwng tini ro joining ebong gathering program ya, bo paikhe chwng joto jara protinidhi khlainai rok, abo protinidhi rok o conference o turunai 2 din ni bao tini sarini 3ta ni chini chwng chengnai. Kwcharo jora kolokma siring siring tongmani yagulo hani hai hachugo IPFT ni phan tei borokni uklogo tong kosong lukurokni khatungmung bachai phaimani nugwi kwmangma o kwlaikha CPIM tei dal bidal bodolni ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang.